Oyente bon tardi. Bon bini serka nos awe. Tur nos oyentenan, tantu skuchadó na radio, esunnan ku ta mira nos na riba YouTube i un pabien pa tur esnan ku hasi aña awe, esunnan ku tin kibranti salú, beterschap, esunnan ku ta kome, mi tin bisa bon apetit i esunnan ku kome kawa bon probecho i tur tur nos sponsornan un un Como se bisa, un saludos pa bosnan tur y tur tur hende cu ta scucha nos awe. Awe mi tin awe 21 di di februari, februari ta caba aki ruman, carnaval ta kentando den, carnaval ta den curpa, djis ki nos haya nos marchanan sa cuminsa djasabado mañana Dios ke na Rincon nos marcha mucha, ke men di carnaval ta cayente cayente rumannan. Awe nos haya un bon pali awa. Mañan nos ta tiki solo, despues den siman e awa ei sigui kai ta tremendo pa nos isla, pa nos por planta. Shownan, ok, de parti di deporte nos tin ku bisa ku mi ta bai awe mi ta bai trese den mi di dos parti, e prome parti di mes lokual ku ta hot hot awor aki ta e Champions League ku ne Europa League. Ke men di den sobrá di deportenan, nan tei, nan ta preparando, basket tambe, Ryan a bini ku su puntonan i otro siman nos lo sigui mas riba eseinan, riba e informashon di basketbòl na aya na Merka. Na Aruba futbòl ta drai, ei tambe tabata tin problematika ku rèfri, ma pero esei mi no ta mishi ku nele, nos ta bai riba e parti di Ayera e e mira mi flènè shonnan mira mi flènè flènè aki tin e tin mas di 30 aña ratu ratu mi ta bistié ta hasi 30 aña e flènè aki tin so promé ku mi a bin mañ'é di regalo anto bo ta bo ta bo por pensa ta seka ken mañ'é bo sa ku bo sta kòrda Aaron Winter. E gai aki nan ta bai discotek na Hulanda na Locomotion, anto ai den nan hopi de Surinameonan ai ku ta hunga tantu den Feyenoord, Ajax tabata bini bin keiru. Un mes sa nos ta bin wak e chicknan, e galiñanan no ta bin wak e galiña sin plumanan. Anyhow, mira aki, esei ta un flenè, ta besei tin hopi balor pa ami. Bo ta komprendé? Dus. E ta un ratu ratu mi ta bistié. Mi a bistié paso ayera nos a cruza shownan. Ayera nos a cruza den un wega dramatico. Ke men di un wega ami di aki Ajax ta cay den otro pero cu dies hungadó a logra pasa tog. Mi ta bin ke scorenan anto despues mi ta papia un tiki di e wega ey di Ajax. Ok. E teamnan ku a krusa ta FCSB, el a gana di POAC dos nada ayera i e skor total entre dos wega ta kuater unu. Dus POAC, sorry, FCSB ta pasa. Bo tin FK Bodø Glimt. Ta pasa riba Twente. Úniko ekipo di Hulanda ku no a pasa ta FC Twente. El a pèrdè ayera ku skor di 5-2. E skor total ta 6-4, seis pa FK Bodø Glimt. Djeinan bo tin Galatasaray AZ. Akinan AZ ta pèrdè ayera ku, sorry, ta empatá ku Galatasaray dos dos, pero e skor total ta 6-3 kaminda ku AZ Hulanda ta pasa. Roma e ta laga Porto afó, el a gana Porto ayera ku skor di 3-2. Anto e skor total ta kuater tres. Ke men di e skor total e ta bai over di dos wega shownan. E ta mesun kos ku Champions League, mesun reglanan ta usa den tur e liganan europeonan ei. Djeinan mi ta salta Ajax un rato, nos ta tin Anderlecht, Fenerbahce. Fenerbahce ta empatá ku Anderlecht dos dos pero su skor total ta ta 2-5. E los dal e tin sinku riba Anderlecht hinká ke men di e ta pasa Fenerbahce amo bon ekipo. No ta mal ekipo esei ta no. E ta ei e ta ei. Despues nos tin Real Sociedad ta pasa riba Midtjylland. Ke men di ku skor total di 7-3. Ayera la gana tambe Real Sociedad. Spañónan ta brabu shonnan. Spañónan ta loko loko. Mi kier sa kasi tur a pasa. Kasi tur. No, kos no. Tin unu ku no a pasa. Wara, mi ta bin riba dje un bes. Djeinan bo tin Victoria Plzen a dal Feren, e nòmbernan aki ta fèrfelu, Ferenciaros ku skor di 3-0 i e ta pasa riba un skor total di 3-1. Ke men di eseinan ta e ekiponan ku ta pasa. Por último mi ke bisa ayera den un partido noshonnan e e mi a sinta mira e partido di baina mi tabata kinipi wowo. So mi mir'é pida pa pida, kaminda ku el a bai verlenging i kaminda ku den verlenging Ajax a haña un pinalti. Ajax ta pèrdè 1-2, pero e su skor total den e promé wega el a gana 2-0 na Bèlgika. Union Saint Gilbertson ke men di einan bo ta haña 3-2 Ajax su skor total ta. Mira ki shonnan, nos a lucha no ku 10 hende, lucha mes. Nunka di mi bida mi a mira Ajax defendé di e manera ei. Semper Ajax su wega ta un wega atraktivo huntu ku Johan Cruijff, ke men di semper nan ta hunga futbòl di atake, kuater Tres tres ta nan ta nan lanta e kos ei Johan Cruijff na aki Rinus Michels na aki a lanta e kos ei ta p'esei awor aki rond mundu ta hunga lokual ku nene na ke hasi ke men di mira aki Ajax a logra hinka un pinalti un gol di pa pa medio di un pinalti kaminda ku e ta pèrdè e wega 1-2 pero su skor final den entre dos wega tabata ta 3-2 ke men di shownan Ajax a pasa mi ta spera ku e wega aki tabata e wega di mas duru ku nan por a pasa den ku nan por a sobrevivi e parti e e orkan e ola di atake ku tabata tin di Union Saint Gilles ke men di mira aki. Bo ta sinta na ki ta ataká Ajax no Boris kiko bo ta bisa he he awo si e gol te kai awo si e gol te kai pero ya su pas ver tabata tremendo anyhow nos a pasa ke men di den Europa League tur kos ta kla di mes mi a tende mi kolega Renny Winklaar a papia di Champions League bo sa mes a awe mainta shetor Nan a tabata tin loting ke men di laga mi tira un bista mesora riba e loting ei kaminda ku nos por mira kon e weganan ta bai ta. Mi a haña un par di app mesora bo mes a di fanatikonan ke men di tin un kos ku nan a bisa mi rey semper bo a bisa ku ekiponan no ta topa otro. Pero lastima den e parti finalnan aki bo ta haña ku ekiponan mester kuminsá topa otro di mesun di mesun pais. Den e kaso ki bo ta haña ku tòg bo ta mira kon Barcelona ta switch di e di ke men di bai kai den e banda derechi kaminda ku bo ta haña ku nan lo bai ta tin e e e potret ei mi a perdiele anyhow bo ta haña ku Barcelona a switch bai e banda e wega ku ta bai tuma lugá dia 5 di mart awor no shownan ta un wega tremendo. E wega ei ta bai entre Real Madrid i Atletico Madrid. Mi ta haña hende di Atletico Madrid, hombo, un saludo pa Deki Yanga. E di, hombo rey, ta dikon nèt e dos ekiponan ei ta kai kontra otro. Mi di, Deki, no wòri bo pasobra mi ta bai tur tur ku bo e dia ei. Mi ta bai tur tur ku Atletico Madrid. Ke men di esei ta pa hasi un kambio pasobra si nos tur ta Real Madrid òf nos tur ta Ajax òf nos e e e kon tin zjeitu. Ke men di e zjeitu ta bini ora ku tin un tin dos grupo ku ta bringa pa algu. Ke men di esei ta hasi e kos leuk. den e nos bida kompleto, den tur nos sistemanan. Anto bo ta haña tambe ku des dia sinku di mart e weganan ta bai kuminsá tuma lugá. Ke men di e wega ku lo tin mas tantu atenshon ta Atletico Madrid kontra Real Madrid. Anto Diego Simeone tin kos di regla ku Real Madrid pasobra ta tin un aña tambe ku el a bisa ku Real Madrid of e reflinan etcetera a hòrt'é un Champions League final. Ke men di esei ta hopi fèrfelu p'e. Pero e biaha aki mi a kere e ta bin duru paso Atletico Atletico Flamingo Atletico Madrid ta den forma Real Madrid ta den forma ke men di y den Champions League Real Madrid ta su miyon ey wak mi por bisa asi wega mi ta bay contra Real Madrid ma pero cu mi ta realistico Real Madrid ta Esun miyon Real Madrid ya n'e momento ki tabata tin su down pero e ta den den lef atrobe ta subi y bo ta haña Mbappé a cuminsa move ta hinca gol ke men di el a cuminsa draai el a haña su drive ke men di ora e ta bira peligroso Vini di mes ta hinca gol Rodrigo nan aki tur ta hinca gol ke men di bo ta haña ku Nan ta bira hopi ferfelu, nan ta defendiendo bon y bo mesa Real Madrid no den den su style di hunga ta e unico ekipo ainda cu no ta kita fe de style di defende counter. Hopi ekipo nan ta nan ta cay toch nan ke hunga e cuater tres tres nan ke hunga e aanvallend voetbal hopi den ekipo ingles, hulandes, aleman, Paris Germain nan hopi anto Ma pero Real Madrid a keda den su sistema di nos ta hunga defende nos ekipo. Ta p'esei nan tin masha tiki gol kontra tambe. Wanneer bo ta haña kompará ku Barcelona. Barcelona ta hinka mas gol, ma e ta permití mas gol. Esei ta style di Cruyff. Cruyff ta bisa bo ora wega kaba, si e wega sali ku mi a hinka diesun, e kontra ekipo a hinka dies, mi a gan'é tòg. Mi a gané 11 pa 10. Ke men di esei e ta wak hopi gol pasobra e ta e ta duna e fanatikonan gol pa mira. Hopi bia nos ke mira gol anto ku un wega ta bai pèrtá seru seru en ta leuk. Gol mester kai ta tende públiko, públiko ta grita etcetera. Den vòli den tur deporte tin su kosnan ku Bo ke mira, manera den beisbòl nos ke mira kareda, den vòli nos ke mira punto, den drag race nos ke mira kon e outo ta bai laga e otro, ken ta kore na kabes, kon e ta kologá, den kabai bo ta mira kareda, ken ta kologá di dos, rematá, etcetera. Ke mester di kada deporte tin su partinan leuk. Mi ke bini esaki mi ta bis'é diferente biaha, mi ta duna informashon over di UEFA. Tabata gana ku Champions League, Europa League, e Confederation Cup, etcetera. E tabata gana miliard. E tabata e sa gana miliard. Pero awor aki e aña aki ta prome aña ku e ke bai riba riba biyon. Ke men di miliard tin nuebe sero, unu ku nuebe sero, biyon tin unu ku diesdos sero. E ta kasi serka n'e momento ki e biyon i e ta bai pas'ele, pasobra n'e momentunan aki bo ta haña ya kaba e tin 3317 milyard euro den kasa. 3317 milyard! Ey, e koe mi ta kòrda defuntu Wòti sa pisa e sifra snai no. E ta keda para ketu un ratu mi sa ta kuantu nul e koe tin, ta kuantu sero, mi ta kòrda. Pero anyhow e ta den e kaso aki 3000 ta tin tres sero natural, 317 milyard ta un kos ku bòshi di sero su tras. Anto kaminda ku e tin na premio kaba pa ekiponan 2467 milyard, ku ta 74,38% di e bedrag 337 milyard ei, e tin na premio. Anto mi a lesa pasobra ta hopi de kon ei tin awor aki, mi ta lesa ku ya kaba Feyenoord ku PSV ya nan hala. Nan hala kasi 70 pa den wega nan te ora nan hala kasi 70 pa 100 mil mion euro. Nan tin den kasa kaba, nan a gana kaba. Ke men di, aki nek, nan sigui beker awor aki bai no. Na dado momento e dos ekiponan aki ta bira hopi, nan ta gana hopi sèn i bo ta haña nan ta bai kumpra hopi bon hungadó tambe. Ajax djaya banda den Europa League lo gana ménos natural Europa League. Así, bisando awor ei ku Champions League ku Europa League ya a bola e biyon ku nan tabata ke. El a bula e 12 seru ei. Ke men di ta hopi sèn di mes na final nan ta duna e relato kuantu nan haña presis ku nan a bai 2 òf 3 biyon ya anyhow, ma e 1 biyon ku nan a bisa ku nan ke logra, nan a logr'é kaba. Anto otro informashon ku mi haña great pa trese padilanti. Bo ta haña mi a bai check kuantu hende stadionnan por karga, ke men di kuantu toeschouwernan por karga. Bo tin esun di mas chikitu mi a hari asina ta sa ta Girona den Champions League, den Champions League mes tin stadionnan hopi mas chikitu, pero ta Girona. Girona den Champions League e tin 14.624 stul so pa hende sinta. Hopi tiki kompará ku esun di mas grandi ku ta Barcelona, 99.354. Ke men di nos a papia ta kasi kuater bia mas tantu hende ku tin na Boneiru bibá ta bai den un stadion. I'm like, nek, eh, no, e kon aki ora mi lesa nan, mi mira nan, mi haña great ku mi por kompartí ku nos hendenan, paso nos hendenan gusta e partinan aki. Despues bo ta haña di dos mas grandi natural ku ta Madrid ku 84.744, Liverpool tambe ta un grandi, Bayern Munich tambe ta 75.000. Asina ei bo ta haña nan tur ta laba den un promedio di 50.000, un promedio no di 50 60 mil. Pasobra ya hopi hende ta bai wak e weganan aki. Bo por bisa pa wega, pa wega kasi mi ta m'a bereken un ratu di mas menos un promedio. Kòrda bon, mi ta traha ku promedio. Bo por bisa mi si, ma wega di Barcelona ken a bai wak? A bai wak laga no bisa 70, 80 mil. Wega di ken a bai 30 mil, bèrdat, ma pero ora bo kue gemiddelde promedio ta mas o menos 50 pa 60 mil hende ta bai wak un wega. Anto bo ta haña e ora ei manera bo bo e weganan ku a yena stadion ku un Real Madrid ora e bai hunga for di kas i na kas e ta hala e ta hala tur hende. Barcelona, Bayern Munchen, Liverpool, ke men di e ekiponan ei nan ta hala hopi hende mes yena stadionnan ku karchinan. Un karchi di un wega ta di pa ke men dus un promedio atrobe ta mas of menos 100 dollar pa pa wega. Ke men di si nan sigui den e e e octavo final, kwart final, e karchinan ta bira mas karu, mas karu, mas karu. Ke men di bo ta bai haña den finalnan aki, bo ta haña karchinan di 2, 3 mil dollar trankil, pasobra tin stul hopi karu, e stul ku bo ta bai sinta te leu ya ku bo ta bira einan manera un vruminga asina aki, eseinan e karchinan e mas barata natural. Pero ta kosnan ku ta bèrdat. Anyhow, shonnan, nos a keda te aki ku e informashon over di Champions League. Otro biaha mi ta kere promé ku n'e final mi ku Renny lo bini den un setting kaminda ku nos lo papia over de final, kon e ekiponan a yega final, etcetera. E ta hopi interesante, tantu Champions League, Europa League. Ke men di nos ta bini bèk pa bosnan riba dje. Ke men di tur e informashonnan ta aki n'e radio aki, bo ta tende nan, pasobra tin hopi de sifrasnan ku mi mes a sinta bereken nan, dus mi ta lesa nan so, mi ta sinta bereken nan tambe. Bo sa komo ne? Dus eigen cijfers manera nan ta bisa. Awe mi kier a touch algu tambe hopi great. Pa ami mi a bini ku e pensamentu i mi a bai buska informashon, mi haña hopi informashon. Tur bia awor ei mes nos a mi a papia over di Champions League, historia nos por bai riba dje, etcetera, Europa, Merka, Venezuela, tur kaminda nos ta papia dje. Pero ban papia un tiki di nos mes historia awor, di Boneiru. Lokual ku mi kier a trese padilanti awe, mi ta spera ku mi oyentenan ta tende esun ku promé mi tin ku bisa kòrda bon. Mi por bisa tur nòmber pasobra mi no sa tur kosa, pero mi tin hopi informashon, mi ta duna e informashonnan anto si tin hende ku bisa m'a falta tal informashon bèl mi bisa mi, no rabia bisa mi bende nòmber min kiko min kiko min kiko. Dus. Nos tin un oyente na liña. Oyente, bo prome ora mi bin kesey, despues di oyente mi ta bin bek riba e parti aki. Oyente, bo ta den aire. Bon tardi. Bon, sa, bon tardi, bon tardi. Bon tardi. Ayer mi a tende Reine ta bisa ku e wega di Paris Saint Germain sali shete nada, el a sali shete pa uno. El a sali shete pa uno? Si, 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 si. Si, si, si. Ok, bon, bon. Pasobra mi bai riba e skornan awor e di, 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 di Champions League. Bo a komprende? Pasobra Reine bisa tur koe Champions League kaba. Ta p'esei mi a bai riba Europa League, anto duna sierto sifrasnan di Champions League, ganashinan ku UEFA lo bai tin, i natural esei ta di Champions League so, pero ora bo buta Europa League aserka tur, oyendo pa den aire? Anyhow, shownan, e ora e wega a kaba shete pa un, wanneer ta bisa, e oyente ki ta bisa. Awor, mi no sa ku ta e Total score of ta e wega cu un e di dos wega anyhow ma esey nos ta check despues. Mi kier a bisa esaki tambe den e sennan cu nan ta cu UEFA ta haña corda bon tin luister en kijk geld tin sennan cu radio cu televisionnan mundialmente tin sponsornan Anto Champions League tin un sponsor, mi no mag bisa nomber di e producto, pero mi ta djis duna un hint. E ta un cos di bebe, nos tur ta bebe, nos hopi ta bebe na Boneiru, su bottle ta berde. E cos ei ta un un likido cu rond mundu Bo ta hañ'e unda ku bo bai, den bleki, den bòter, etcetera, etcetera. Abo sa kua e nan, Boris? Anyhow, no, mi mag bisa no, pero e sponsor ei tambe ta sponsor ku ta hinka miyones di miyones di miyones dòler den e kos aki. Ke men di ainana UEFA ta pula. Tantu biyon te bai buska tri triliun ku ko anyhow hombre aki nek stop anyhow e lokual ku mi ke bin kuné riba dje djawe ta mi ke papia di ekiponan di Boneiru a Peru ku Independiente despensa mi pero ma ma bai konsentrá riba e ekiponan di futbòl di Boneiru anto kiko mi ke trese padilanti Mi ke trese padilanti e ekiponan aki tin algu speshal den nan. Tur bo ta haña ku dos minimal dos ruman a hunga huntu den e ekipo. Anto mi a buska di diferente angulo, mi sa puntra mi hende grandinan, puntra doñonan grandi di ekipo, asina mi a yega na un par di informashon. Pero ainda tin mas, pasobra poko poko ku mi ta yegando radio, mi ta haña yamada, mi ta haña app, kaminda ku nan ta bisa, ey, tal ekipo tambe, ken, ken, ken. Anyhow, tin hopi ku mi ta sa, pero ta tin awor aki tin ku mi no sa. Anyhow, mi ta kuminsá ku ne ekiponan. Por ehemplo, ATC tabata tin dos ruman Hilario. Mi sa e nòmbernan. Tabata tin esaki, mi konosé nan, ta Nilsen ku Schip, kristiannan. Ke meni dos ruman minimal ku a hunga den e ekipo. ATC konosé Hilario den hopi tempu. Iwise Roos, ku bo sa mas laga mi sa. Bo tin. Nilson Christian, Djeinan mi ta salta Estrella un ratu. Estrella no kere ta lubida mi lubida mi ta bin bek pa bosnan pasobra bosnan ta kampion. Vespo tabata tin e famia e e do ruman ohochi anto esaki a ohochi Trinidadnan tabata tin e e Sicilianan Jurek ku Fi mi kier sa e dos ai tambe tabata ohochi Ju Ju no ta ohochi. Vi ku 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 Jurek Cicilia a hunga huntu. Esei pa kolmo 2007, 2008 mi mes tabata nan entrenador ku nos a sali kampion mi ta kòrda ku Vespo. Bo tin e e rumannan Beaumont, Ni, Gachi, mi ta kòrda nòmber di e otro, nan tres, yu di Bubu Beaumont nan aki. Bo tin eseinan ta den Vespo. Despues mi kier sa Antonio, defunto Antonio Trinidad tambe hunga huntu ku su ruman Tomas, Tomas nan hunga huntu ku Mandochi. Ke men di bo ta mira ku ekiponan tin algu speshal tòg. Ami ta haña hopi great pa mi por bisa esakinan. Bo tin Vitesse tabata tin rumannan Bernabela. Rumannan Bernabela ku ta defuntu Elia Bernabela, Shaki Bernabela ta hendenan ke men di ku on a bala riba bon nivel di nan a kai den selekshon etcetera ke men di ta bon adónan Boneiru tabata tin i bo tin esunnan Kachi bo tei Kachi bisa mi bis'é bis'é Kachi Krane Tutu Krane, Jarel Krane, Sherwin Krane, bo tin e kranenan ei ta den Vitesse. Mira ki esei tambe ta hopi bon. Bo ta anto e pret ta den kranenan ei, nan ta nan kasi tur ta defensa, tutu so ta medio campo mi kier sa. Despues Sherwin a cuminsa hala dilanti kiko nan ei. Dus nan tambe A un abou di mi den Vitesse un ami ku Chatin. Real Rincon, nos esei ta keda afó nunka ta tin e Winklaarnan, tabata tin e Purieynan, Jeto Puriey, Winklaar tabata Dui, Goito ku Gele, Gegecho bo tei, saludo pa bo Gegecho. Dus bo tin eseinan ku tabata hopi bon tambe. Martinez, ey, esaki mi ta haña great, paso bo ta bel bisa ken mas, esey pa mi lanta e e como se bisa pa nos hendenan sa ken ku ken, ta bisa mi bisa mi no sa tur, pero m'a haña hopi, anto esunnan ku m'a haña mi ta bisa esunnan ku mi tambe ta kòrda mi ta bisando, pero si tin mas laga nos sa. App mi despues nos mi ku Renny lo bin papia over de koki bek so mi ta haña great pa nos tene nos mes historia pa nos tene nos mes hendenan na haltu bo tin dus den real tabata tin e winklanan tabata tin Puriey awor mi no sa ku Wilber Puriey Fenchi na aki Nan tambe ta ruman, pero mi no sa ku nan a hunga huntu. Esei ta e e e issue de kos aki. Nan mester a hunga huntu. Si nan no a hunga huntu, e ora ei e no ta den kai den e premio aki. Nos tin den Uruguay, nos tabata tin e rumannan Pikeri. Uruguay, si tin mas hende, ya, defuntu Broer Chirino ta hopi na altura esei, si tin hende ku sa, laga mi sa kua famia mas fam rumannan a hunga huntu shownan. Den Juventus bo ta tin e Santiagonan, nan tabata kuater ruman, meskos ku e Kranonan, bo tin ta tin, bo ta tin Russell, bo ta tin Apo, Bo ta tin Joy, bo tabata tin Rutzel, mi kier sa. Anyhow, na kuater e e Santiagonan. Sinku ruman di Martinez a hunga den Vitesse huntu. No, no, ke men di sinku ruman huntu? Esei ken bisa bo? Pacheco. Pacheco Pacheco bisa no. Ok, Pacheco, un saludo na bo. Ku sinku ruman hunga den kua ta kua Martinez, sinku ruman Martinez a hunga. Ku bo sa den kua temporada laga mi sa. Des den Uruguay ta Pikeri ku mi tin esei tambe mi a mira. Den Juventus bo tin e Santiagonan, bo tin Dortalinanan tambe a hunga dos of ta tres ruman huntu. Flamingo a konosé e Claranan. Clara tambe, esei tambe mi a mira. Beukenboom ku Keller. Beukenboom ku Keller, nan ta ruman, ta tin Beukenboom, Keller, nan ta ruman, pero nan fam tabata otro, pero nan ta ruman. Ke manera tambe ta konta e ora ei. Young Boys mi no haña yun informashon, ya mi mi a buska kontakto ku Bito, nos no a logra haña otro. Pero, Bito, bo mes sa ku bo sa ainda dam un kòl. Mi ta bin bèk riba Estrella. Estrella ta e ekipo te na e momento ki shownan ban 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 skucha. Mi tine mañe tambe seka mi amigu ta nonde ku ei ta? Ya aki den. Mañe seka mi amigu Chio Semeler. Bo ta haña hungadónan ku a hunga huntu, rumannan ku a hunga huntu. Ta rumannan Melan, Shaki, Boy, Papa, Shompe, esei deskanso. Ke men di esei tambe ta unu, dos, tres, kuater ruman huntu. Bo tin rumannan Melan, Felipi, Karel ku Lucio tambe a hunga huntu. Rumannan Alberto, Frank, Eyo, Rishi ku Sep tambe deskansa. Bo tin otro ki bo tin esunnan aki Sicilianan, Frido, Basilio, Jewel tambe esaki den nan mi konosé Frido ku Basilio, Jewel si mi no sa ta kua mi mi no konosé. Rumannan Semeler, Chio mes ta den, Chio. Ezzy, Eddy, Chio, etc. Rumannan, dus kranennan men bisa kaba anto ku Real tabata tin boy. Ke men di ku bo mira bon den den Estrella tin mas tantu biaha ku rumannan a hunga huntu. Ke men di den diferente epoka di Estrella. E otro ekiponan Tambe, wanneer awe Vitesse sinku ruman huntu, den Estrella tambe sinku ruman huntu, pero e e e bo ta haña ku Vitesse no a konosé tantu epoka ku rumannan a hunga. Ke men di ta p'esei mi warda Estrella pa mi bisa e ku Estrella tin esei. Ya, esei ta un rèkòrt tambe i shownan mi ta spera Ku esaki a baha na agrado di bosnan pa bosnan sa algu i si tin hende ku tin mas informashon laga mi sa pasobra ami ta haña hopi great pa tene e kosnan aki bibo vooral nos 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 sistema di Boneiru mes nos kos boneriano shonnan krioyo krioyo Ke men di esei ta, pasobra nos sa tur koe Real Madrid, nos sa tur koe Barcelona, nos sa tur koe Ajax, nos sa tur e konan ei, anyhow, pero mi ta ser'é asina ki felis weekend na tur hende i Ajax! Shownan, 12 ora i 40, ke men di ta momentunan ku ne stoma ta pidi e spirnan mester di energia, lokual ku bo a kima henter mainta, bo tin ku bolbe yen'é ora aki pa bo sigui move, traha, hasi bo kosnan te ku atardi, ku te atardi kibra dia, bo mes sabe ta happy hour tin, ta p'esei o miras Omirs ta ofresé bo tur kuminda krioyo shonnan. Awe nos tin, nos a prepará pa bosnan tur karkó stobá shonnan e e hendenan gusta nan karkónan. O yambo! Mi ken di yambo ta slep e kos, e ta slep bai abou ku su pida funchi ei moli moli asina aki bo ta bati bo yambo. Bo tin galiña den forno, baka stobá. Bakiyou, otro kos dushi shonan, e esei tambe ta hala hopi de hel ei. Tiri ta bisa e kanta e kantika de hel, awel e kos aki bakiyou hala e ta hala e hel ei. Mira bo ta mira e hel ta kaba, anto e bakiyou ta ei ainda den den e. E ta yo. Bo tin sopi kabritu natural. I awe nan tin banana stobá tambe, shonnan. Kòrda bon, yega pa bo buska bo kuminda, bo banana stobá. Ki dia mi a pasa yanan un señora a bisa mi, Rey, mi a tende bo, Meneer Finis, mi a tende bo bisa kuenta di e kuminda ke kone. Mi ta kòrda ku ta kònkòmber stobá. Mesora el a pasa wak su kònkòmber stobá. Señora, un. Ya, laga nos bisa un saludo pa bo. Bo tin tur esakinan, bo ta haña nan ku aros, aros bruin, tur e arosnan bo ta haña, anto bo ta haña nan ku batata fresku hasá, batata fresku halá, anto batata fresku halá ku su pòpòi den dje. E pida ko berde ei, e yerba berde ei, spinazi ku ta duna bo hopi forsa. Tin un hende ta gusta tende mi bisa ora bo kome na chikitu nan ta bisa nos, ora bo kome e spinazi ki bo ta haña dje forsa ei ku bo por dal un buriku un skòp benta bou. Oh, dal un buriku un skòp hopi forsa bo haña bèrdat. E spirnan ta drecha. Pa nos muchanan skòp bala duru pasa wak bo. Batata halá ku spinasi den dje. Bo ta wak tur e kumindanan aki, salada bèrdè, bo ta haña nan tur òf ku e ku e bèrdura herebé, shonan ku su sous dushi asina aki. Bo ke haña bo kuminda fásil? Bo ta djis yama Omiras. Yama Omar, shete ochenta 28 80. Ata, awor aki tin webu na Boneiru, shonan. Tende aki, win no. Win ta sòru pa e e e skarsedat di webo ki en bira ku no tin mes mas. Bo ta komprendé? Na Merka awor ki un kai webo ta kosta bo dies 79 mi ta wak laste ota 97 un di dos pero dies dòler. Mi a komprendé na Boneiru tambe un kai webo bira dies dòler. E e galiñanan lo tin problema. Come doi webo un saco un galiña. Ki dolor galiña ta sinti. Oh no nochi. Nochi ta ei tambe caba ke. Ke men di anyhow bo ta pasa cerca wing wing di Punta Blanco Chicken Farm einan nan bo ta haña bo galiñanan. Ke men di carnaval den kuma mañan cu Dios ke mes. Bo tin e marcha di mucha na capital sorry na na Rincon. Ke men di einan nan bo ta. Bai, bo ta sinta den un ambiente trankil shownan, bo ta sinta di bo hasi bo barbecue kanti kaminda dushi asina aki, bo ta bo speaker pafó i laga bati na aki tumba ku calypso ku ko, mira aki disfruta di nos muchanan, nos muchanan ta nos futuro di mañan, ke men di esei bo ta haña e tres galianan pa. Dies dòler so so seka wing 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 di Punta Blanco Chicken Farm. E number di telefon ta tres biaha shete sinkuenta 12, tres biaha shete sinkuenta 12. Tende ki bo ta bai bo karnaval? Ai si sali bai di bo rustig, pero bo tin ku pidi SSS Security. Tira bista riba bo kas, paso bo tin bo prendanan, bo tin bo bo mesa, bo oloshi oro, Rolex, bo tin bo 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 sapatu karu, kiko tur yen ko bo tin guardá nèchi nèchi, bo televishon grandi, flat screen grandi, mira aki, bo ta yega einanan, bo bo ta bisa nan, nan ta tira bista pa bo, bo ta yega kas haña bo konan, e hendenan aki ta dje bon einan tin wowi falki, nan ta mira tur kos, bo ta haña. Ni un muska ta drenta den bo kas, shonnan, ni un muska ta drenta di bon ku enenan ki ta tira bista riba dje. Ata, bo mester di bo kopinan, bo mester di tur bo kosnan, bo mester traha bo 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 print out, bo mapi kas, etsetera, etsetera, tur bo konan ei bo por pasa na Obersi Group, einan nan ta yuda bo ku mil amor. Hey! Problema ku container, shipping, kiko, barku. Container pegá na unda? Na Europa, na Amsterdam, no, na Rotterdam, bira na unda ku bo ke bo ta haña Rocargo Services. Ke men di bo ta djis bai Rocargo Services, duna nan bo location, duna nan bo adres, duna nan tur bo informashonnan. Mira aki, bo ta sali asina ki tráfiko pegá riba Kaya Corona, ke kon bo kore poko poko yega bo kas, ora bo yega bo kas, telefòn ta bai ring ring, ring, ring ring. Mira aki, hisa telefon, kue telefon aki ta rokar ku ta bèl bo bisa bo, Señora, meneer, bo container ta riba waf. Ai, mira aki, bo ta bira kontentu kore bai. Ha, nos tin tambe huntu ku nos Caribbean Dental Care. Ke men di, akinan tambe ta duna bo tur bo produktonan limpi limpi, nèchi nèchi. Bon servisio di Caribbean Dental Care. Shownan te aki nos ta yega i mi ta bole bisa, negativismo hala un banda pa positivismo pasa. Danki te djaluna ku Dios su poder. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete sero kuater sinkuenta i sinku. Optica Class, we are more than a good optic. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Pieters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo auto luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na sinku binti 43 sero seis. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na shete nuebe sinku, 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho ora i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, biap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na shete diesshete 77 shete shete i tambe na selular 785 77 shete shete. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete diesshete 38 45 òf shete diesshete 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente shete diesshete 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger i Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin e Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu, tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, Tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ki te ruman na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayo, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensa di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invita hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai haci nan primera Santa Comunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi Edward, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan. E ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Color Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi kòf beef. Tin carni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake y seafood, Johnny Cake y karkó, Johnny Cake cu rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta cla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas ei keda bunita bunita. Green Label. Mama escuta mi wela, hasta mi che cazuela. Den cushina di antes ta riba tur candela. Panchi pa compare pan, ta cosa bataute. Pa torta o quinta costribe cazuela también. Mi curpa ta di bo, mi curpa ta di mi. Nos por celebra, pero bo curpa cuid'e. Mi curpa ta di mi. Come saludabel y bebe awa. Mi curpa ta di mi. Sprehi curpa contra sol y sangura. Mi curpa ta di mi. Cuida mi oido pa mañan mi por tende. Mi curpa ta di mi. Bisa no na alcohol y droga. Mi curpa ta di mi. Cuid'e awe, mañan y semper. Mi curpa ta di mi. Felis Carnaval! Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridad Publico di Gobierno di Boneiru. Bo banco amigu e ta di confiansa, lider di. Bisa mi bon ken ke dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ora di hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi. Limpi limpi. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro programa di Trae Noticia pa awe djabierne 21 di februari. Awe dia di internacional di idioma materno, caminda cu nos gezaghebber a manda un carta masha bunita pa su organisacion I pa organisashonnan pafó pa nos sigui promové nos idioma materno, den e kas aki Papiamentu, otral otro idiomanan materno tambe ta konta, pasobra e dia di idioma no ta pa Papiamentu so, e ta pa diversifidat di tur idioma. Pero nan a kaba di selebrá diesinku aña, pabien tambe na Fundashon Akademia Papiamentu ku tin un grupo ku ketu bai ta hasiendo esfuersonan máksimo pa tene e pa mi E yabi di nos identidat kultural. Pasobra baile ta un ekspreshon ku no ta papia. Pinta ta un ekspreshon ku no ta papia, nos bisa ku lenga, ku idioma. Pero idioma si ta esun ku ta karga nos pensamentu, nos sentimiento, nos verdriet, nos kontentu. Anto mi ta kere ku si nos pèrdè esei si. Problema grandi. Un problema grandi. Sí, pasobra bo sa e e e gai ku nan a manda bai kolonisá India, el a bini bèk serka na korte Inglatera, el a bisa nan, si nos ke dominá e indionan, pasobra e indio no ta konosé pobresa, limosna, nan no ta konosé, nan ta den nan sistema di kaste, anto el a bisa si nos ke logra dominá nan, nos mester kibra nan wes i lomba. Nan wes i lomba ta nan idioma, sòru pa nos Stop nan di papia nos nan idioma, anto kibra nan kultura. Dus e idioma ta esun ku ta mara nan. Claro, I bo bo ta uni mira tambe ori. ku e e kolonista na Boneiru, Antias, e prome kon ku el a stop. Stop tokamente di barí, pasobra e nan ta komuniká ku barí. Sí, sí. Pasobra esei ta nos idioma. Bo papia hulandes, no? No. Pero si mi konta na barí si bo sa. Si mi kantaba na barí konta e chiste di entera si. Bo sa ku ta Emilaino mi ke mende Emilaino. Sí, Sa ku ta nochi. Bo ta papia sin nomber. Correcto. Pero bo ta papia den direccion di locual ku Correcto. a pasa ku Adeline. Wanneer no Sí. of of Mi ta kere, mi ta kere no komunikashon na momento ku tin tokamentu ma barí ta e momento ku tin lantamentu tambe. Sí. Ta semper tur e revolushon na manera esun di Haiti a kuminsá semper na e tokamentu anto despues el a bai over na e e e agresividat ku a sosode despues. Anto ora nan a sinti nan a sinti e poder pasobra hopi hende no sa ora nan a sinti e poder di e papiamentu pasobra no hende no a tur hende a balotá e papiamentu no ora nan a sinti e poder ta ora nan a sinti ku na skol tabata duna lès na papiamentu pasobra lès na na Boneiru na Kòrsou no ta na hulandes no na papiamentu ta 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 ora ku e hulandes a bini na ku su shèl El a kuminsá atrobe su eigen belang. El a mira ku su yu no por bai bèk, anto pas su mes na Europa sin sa hulandes. So e ta pèrdè tres, kuater aña ku su tata ku su mama ta aki. Anto el a kuminsá pone hulandes, sí, el a kuminsá bisa hulandes ta bira obligatorio na skol. No pa nos. Pa su yu. Sí. Pero I te awe ta pa su yu. Sí, sí, sí. No pa nos, ta pa su yu e ta. Sí, Hopi hende ta kier sa ku ta pa nos, pa nos, pa nos broma ku nos ta sabí. No, ta pa nos no, ta pa su yu. E hagenaarnan, hoe sa ku e zware gei of e boernan. Pero lastimamente, despues di tempu ku e hulandes a keda na skol, e tabata un medio ku nos mes tabata usa entre nos pa midi inteligensia. Pues sí, no? Pasobra ta pas, dor ta pas su yu, no? Sí. Dor ta e yu ta bira inteligente. Awor ke ta bolbe bin bek, si bo esei anochi e minister di Asuntonan di Desaroyo a bisa mi ta bai kòrta dos punto kuater milyard den desaroyo di plaka di desaroyo di Hulanda, anto nos ta bin usa esei solamente kaminda tin interes di Hulanda. Es kaminda ta sirbi interes di Hulanda mes. Kaminda di ku bo no ta sirbi interes di Hulanda, esei ta di Hulanda mes. Si, no, esei ta su pafó, no, nan ta duna hopi ontwikkelingsgeld. O dikon nan ta duna ontwikkelingsgeld? Pasobra nan ta bobo. Pasobra bo por ta riku, bo por ta sabí, pero si rondoi bo, rondoi bo ta bobo i pober, E menasa ta riba bo atrobe. Atrobe, e Si bin bek. abo, rei, den Rincon, ta biba den un palacio, konta ku nan ta bula den bo kurá. Sí, sí, sí. 100%, 100%. Nan ta kere pasobra bo kurá ta muraya altu. Sí, sí, sí. Oyente bo ta laria. Ora Nochi, ku. bon tardi, bon tardi ku tur bo hende na Eben Saragoza. Bon tardi, Eben! Tene, awe ta turno liber, no? Sí, sa muda. Anto, mi kier a trese esaki padilanti. Na promé lugá mi kier a pidi abo mes Ku mi ta bolbe pidi atrobe ki dia mi tin maki bin den programa. Awor mi ta puntra bo publikamente pa mi sa, pasobra mi mes ke ta den programa ya hendenan por bel hasi nan pregunta. Esei ta unu. Number dos, mi ta tendendo masha hopi hende mes na diferente radio, na tur kaminda, nan ta blo akusá e gobièrnu sintá akinan awor aki. Anto mi ta bolbe bisa un biaha mas atrobe, tur hende tin derecho di akusá, pero un kos Un kos mi no ke pa nan olbidá, Gobièrnunan ku tabata ta na mando promé ku esun ku ta na mando aktualmente a pone hopi ámtenarnan den posishonnan klave, no, polítikamente. Anto awor ku nan partido no ta na mando, Nan ta boicotea esun cu ta na mando, ta p'esey cosnan ta stagna, p'esey cosnan ta pega. Mi no ta bisa cu ta tur cos, mi no ta bisa cu ta tur e ambtenaarnan. Pero esey mi no ta tende nuende ta papia over di dje, ni periodista, ni artista, niun hende mi no ta tende ta papia eseynan. Pasobra nos mester bisa e pueblo e berdad. Bo comprende? Pasobra si mi buta un hende, no, ami ta den, m'a traha mi cas. Mi ta buta un hende ta biba den e kas. Mi ta laga un otro hende goberná e kas pa mi, no. Ora ku bini pa buta opdracht, ken nan ta kere? E don di kas, esun ku a buta nan ei den òf esun ku ta dirigí e kas na e momento ei? Mi di bak Esei ta mi resibu, mi di pregunta. bak resibu un pregunta simpel, Sigur, bo sabi ku bo simpel. ta abrí semper. Sí. Ken tin ku bisa Ku e ambtenaar sintá ta boikoteá abo ku mi òf e diputado ku ta sinti e resistensia? Pasobra ami ta ami ta tra den bestuurscollege. Dus ami no sa ku Joe ni Sara ta bringa kontra mi. No, pero awor e Ken kos tin ku asina sa ku no. Wak un rato, bo a puntra un pregunta honesto. Ken tin ku sali bisa ku Joe ta bringa kontra mi? E diputado. Ok. E, Awor ki, awor, awor, mi. ok, si ta un. E diputado Awor tin, e, wak, awor ta bin e siguiente. Si ta berdad ku Joe ta bringa kontra mi, den lei ta para ku ta OLB ta nombra Joe i OLB ta kita Joe. Si Joe ta traha kontra mi, ki mishi Joe einan ainda? Tende, e problema ta esaki, no? E diputado tin cu sali bisa, pero e diputado mester por prueba. Ah, Anto oh. e diputado, ah, oh, ah, oh, Ah, awor awor oh, bo ke pa awor, mi awor, sa, no, bo no, ke no, pa mi wara, sali wara. bisa sin prueba? No, Ah, no, mi no, ta no, trae no. den. Nami un chance di papia, oh. Sí, dalo bai. E diputado mester tin prueba pa e sali bisa. Paso e diputado, sigur esnan actual un t'e payasonan cu ta bay sali bisa nada sin prueba paso e ora ey bo ta perde bo cara. Bo comprende? Pero loke si ta cu ta visto cu cosnan cu ta pega of otro camindanan cu hendenan mes ta tuma ontslag bay pasobra nan no ke traha cu e. Esunnan aktual, anto ora ku nan bai ei, lokual nan ku tin ka pasa bou di mesa ku e otro gobièrnunan, tur e konai nan ta bai kuné o nan ta skonde nan. Anto einan tin e proble, ta meskos ku e stuknan di di retònde. Tantu kaminda ku e stuknan ta, bo ta kere niun di hendenan no bisa mi ku esnan ku ta tin ku traha retònde un tin stuk. No bisa mi ku nan ontvanger un tin stuk. Ban serio ke ku nan. Bo komprendé? Pero awor mi ta bisa, mi a tende Clark Abraham bisa na radio, dun'é te ku desèmber pa nan por prueba kiko nan ta bezig kuné. Anto tur e periodistanan ku bo tambe den nochi mester stòp di keda benta kos den laira, pasobra duna nan chèns pa nan wak ta kiko a bai robes, kiko ta bai drecha, anto kon nan ta bai drech'é. Esei mi ta pidi, pasobra e pueblo aki no, nos mester stòp di keda. Invidiá anto anto intimidá anto plus bo ta buta e pueblo ko si tur hende mi tende Hennyson ta bisa unda ke bai den supermarko ku kiko hendenan ta puntr'é kita pa si natural Hennyson por bisa pero e hendenan dikon hendenan mesun ta yama bisa bo komprende pasobra ami tambe por bisa unda ku mi bira hendenan ta bisa mi tin tal i tal kos ta pasa. Bo komprendé? Pero no e no sa ta kuantu hende ta bisa mi nada. Ami por inventá kiko ku mi ke. Anto te kon ai ta pasando aki na Boneiru, anto kon ai tin ku kaba. Anto p'esei mi ta bisa, ken ku tin kritiká kontra Saragoza, Saragoza ta habrí pa kritiká, p'esei mi ke bin den bo programa pa nos papia, anto nan tambe por Mi ta bèl bai trese bo, mi ta bai trese bo. Mi ta bai Trese trese. mi, ora bo ta trese mi, trese mi públikamente pa tur hende sa ku awor mi ta na kaminda. Tranquilo. Pasa un felis tardi. Awor tambe, mi amigo, cuida bo curpa. No, bo tin ku trese si, no. Si Claro, mi ta trese, trese. Mi laga trese mi tur, bin, tur hende laga mi mi ta trese. papia. Ami tin Mi, mi problema ku kuné, tur hende, mi no. kuné ta kombersá tur ora, pero tin, tin kaminda mi ta di akuerdo ku mi, natural tin kaminda mi no ta di akuerdo kuné, paso manera e pidi kuné ta bisa, E deputado no ta sali bisa pa e no daña su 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 cara. Ke men di no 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 esey a keda na bo nochi esey mi sa. Ato wak awo si e deputado tin sigur di un kos ku prueba e ta sali bisa pasobra su cara no por daña drecha so su cara por drecha. Awo mi ta sa ku no ta sali bisa nada paso Tende, a mi usa un palabra, mi ta bolbe us'é. Ken ta tapa pa ken? Ey bro sa masha bon ki mi ta mira. Ami no tin, ami no tin koló polítiko, mi tin pensamentu polítiko. Por ta mi ruman ta den polítika, e di ku iba polítika korèkt. Iba polítika korèkt ta nifiká bo ta traha segun regla, bo ta traha segun e leinan ta bisa, Mi tin problema. Natural bo tin bo tin tur tempo bo hasi bo kos, pa mi no ta kue di duna tempo duna no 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 aki nos no ta den no ta bin sia landa aki si bo no si bo no sa landa no bula den e swimming pool Anto bo sa no kiko sia landa bo bo sa kiko ta menochi ora anto ke tur hende gobièrnu ta hoga pasobra abo sa abo ainda bo ta siña abo ta landa no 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 ora come on. ora ke gobièrnu ke sinto mi di nèt awor nan ta saka E puitu na fe boy tobo, ma te ainda mi mira y un puitu sali fe boy tobo. Ke men di, Mi ta bai ke den men di direkshon ovi di bo. retonde ku tur e kona. Mi, mi, mi. Awor ku Sion a yega mi ta kos bon, Sion, interesante. ta Sion tin e puitu na wanta. Bon Sion. No keda, Nandi no keda negativo. Tabatin a wanta? Tabatin a wanta Sion. Nandi no keda negativo son. Kos interesante pa bo tambe. Danki, danki. Den kalor un rato. Si, si. Ai wak mi pone mesora. Kiko esei ta haci? Esaki ta Javier Buzo manda un cos pa mi maña masha interesante. El a bisa, Hopi hende conoce Martin di Catalina Yanga na Boneiru, Tula na Corsou, Toussaint Louverture na Haiti. Hombernan balente cu curashi cu a rebeldia exitosamente of cu menos exito contra sclavitud. Merecidamente nos ta duna nan honor, pero mi a descubri un nomber cu nunca m'a tende di dje anteriormente. Ken conoce of yega di tende di Gaspar Yanga? Google su nomber y duna mi un splicacion. Ok. Mi ta mi ta hende masha curioso, ma bay Google nomber di Gaspar Yanga. Ma esaki mi sa cu e ta pasa e por pasa na radio na ingles e ta. Ta Gaspar Yanga aki. Gaspar Yanga, known. known as America's first liberator, was a royal from Gabon enslaved and brought to New Spain, now Mexico. Around 1570, Yanga led a group of escaped slaves in a revolt near Veracruz. They fled to the mountains and built a free settlement that survived by raiding Spanish supply caravans. In 1609, Spanish forces, numbering around 550, attempted to re enslave Yanga's group. Despite being outnumbered, Yanga's force of 500 used their knowledge of the terrain to resist. After a battle, the Spanish burned their settlement, but Yanga's people escaped into the mountains. Unable to claim victory, the Spanish agreed to negotiate. Yanga secured a treaty allowing self rule with the promise of returning escaped slaves. In 1630, the town of Yanga was officially founded, securing freedom for its residents. Today, the town still exists, honoring Yanga's legacy as a symbol of resistance and abolition. Boso anochi bo ta mi a scucha e video cu ta bisa di resistance anto abi mainta mi a lesa e noticia cu na Aruba ta tin un ley cu Hulanda kier a introduci pa pa Aruba pa tin mas pa tin control mas severo financieramente. Correcto, a kite. Y awe nan a kite. Correcto. Foi 2020 prome minister Evelyn Wever Croes ta luchando pero awor ki tambe nos tambe na Boneiru kita den un situacion cu Hulanda cu Y tambe. bo sa kiba cosa di e el a el a bringa e tabata outnumbered dus ta tin mas hopi hende magina bo dus Hulanda 18 miyon nos 25 mil. Pero el a risistí dor e ta konosé e tereno. Oke, nos nos tin e desventaha ei, so nos ta eskonde den kueba di no por, oke. Pero ta bai pa e simbolismo. I Spaña, lesa Hulanda, a mira ku no por a gan'é, a disidí di entrega na un areglo kuné. Anto su promé areglo tabata self rule. Autogobernashon. Abo ta manda den mi. Mi ta mi ta kria mi mes pueblecito ku ta e town of Yanga. Dus dus los for di hecho ku ta famia di Boneiru si of no por ta wende lo mester bai sigui lo mester sigui buska drechi ta bai pa mi ki ki moral tin aki den. Awor abo a mira e resistencia kaminda ku na Aruba na un manera strategiko nan a keda bringa te nan a kita kaft. Ku tabata e College Financieel Toezicht den e forma ku nan a imponé na Aruba. Aki nos ta nos ta vota p'e, na Aruba ta imponé nan a bay imponé asi no, un diferencia chikitu. So na Sí, Aruba pero ta mesun strategia Aruba Hulanda ta usa. Sí, pero na Aruba el a bini dor ku e tabata di na Kòrsou. E ta pone na isla nan bes, anto eigenlijk strategia Hulanda ta el a kue, keda keda kue Antillas via di e tres islanan chikí. Sí, pero mi ta mira mas breve, mi ta mira ku Hulanda ke tin mas kontròl riba tur e isla. Riba tur mas kontròl, bo tin rason, bo tin rason. Ongeacht e e historia, kua ta auto outónomo, kua ta gemeente, pero Hulanda ke tin mas kontròl, e ta e ta bin ku kada strategia, awor ke el a usa esun finansiero, seka nos e ta usa por ehèmpel e Rijksvertegenwoordiger, e ke tin mas kontròl. I ta na nos lidernan pa nos wak ta un test e ta pa nos lidernan woki pa mustra kinan tin aden pa pa bringa pa sali pa nos derecho. Korekto. Pero awor si bo kue bo kue Ruba bek bo sa drenta no? Si si no no E ta studia e ta studia. Nos oyente oyente bo ta lia. Oyente bo ta lia. Si bon tarde Remy. Remy bo ta. Ya, boso a pasa un bon pida cos awor ei pa pueblo sa kico pasando, berdad di e esun cu a pasa e tape awor ei. Pero net mi keda yama, mi keda yama ora cu mi amigo Eber a caba papia ei, mucha di bario, mi muchanan di bario. Ei, mi sabana. Mi mi sabana. Mi ke tuma na malu, pero si a bon pa conoce locual cu no ta bay bon publicamente awor papia na radio, ta hopi hende scucha, hopi hende ta tende. Anto lokual mi ke bisa Eber ta i lo demas, mester wak bon si. E gobierno, ami no a konosé mi, mi tabata nanse patriotiko, pero si un kos no a bai bon, ata na bo radio ki mi ta yama durante gobernashon patriotiko i kuestioná lokual ku no ta bai bon. Despues djei mi a kambia partido bai seto ku ta partido chikitonan a keda asina i mi famia ta patriotiko, pero nunka mi lanta defendé maldat. Anto mi ke pa Eber, mi amigo, komprendé esei. E gobierno na mano aki mi a papia cu Clark, mi a papia cu un par hende mas, ora bo na mano bo ta pa goberna mi ruman. Si algo no ta bay bon nos ta aki for como bo wowo, anto mi ta bisa bo di dje cu no ta bay bon to wardando cu bo lo ta dje. Imposibel mi hermano Eber mi a coge abo como ehempel awo ki cu a bin radio awor ey mi brother. Gobièrnu no, ami a pasa den aña pasá ku un uitbreiding ku mi a pidi. Mi no bai papia di hende, mi a papia di Remy awoki. E uitbreiding ei huntu ku otro un kompania ku a traha un kas ku mi a yuda nan, e dos pèrmitnan ku mi ke papia dje, a pasa masha dolor di kabes. Promé ku gobièrnu kai, mi ta bezig ku otro gobièrnunan, mi no bin kla. Mi a bin papia ku Abraham, Abraham a hinka mi den man di manera ku nan a bisa Rotondo frakasá ei, a keda bira mi, bira mi. Nochi pa hasi storia kòrtiku, se rei mi no a bai, pasobra ku nan yen kantor aki aya. Mi a bai na kantor ku tin na Hot Wheels bai, mi sa domein aya, mi sa ni kiko nan yama eli. Aina nan mi a bai novèmber, e frou na bal mi a pidi ku masha rèspèt, sòri, e por yuda. Pasobra e bai den aparato, bai wak, nada no ta kana, no meneer mi no haya nada di bo ainda. Ok, mi a kana bai, mi a bin atrobe kuminsá mei desèmber. No haci nada. Mi na papiando aki di dos permit ku mi a beza, un di mi mes anto un pa otro compania. Mi a bal desèmber ku un intencion. Mi tabata yama otro emisora ku hopi biaha tin breaking news eseinan pa prepara. Pasobra mi bai decidido. Mi di si e frou bisa mi, Meneer Ellis, mi ta bai bale wak randa kanando, mi ta bai paden, pasobra e frou no bisa mi, no tin hende ku por yuda mi einanan. E frou no por yuda, ku su respet mi a tome. Pero nochi mi a bai einanan, mi aña, mi a hisa un bos, enton mi a pusha e porta pa bai paden. Pero ke pasa e porta a tin e sistema ku mester tin ku tin un kos pa abriel. Mi no por bai aden, sino lo mi hasi un eskandalo aiden pa wak ta na unda mi permitnan ta wanta. Pasobra mi ke pa Abel komprende. Remy a puntra na Remy encomend'é cu den e nan mester firma cierto documento, nan tin stapel di cos riba mesa pa firma, anto nan no ta wordo firma. Anto si Remy no ta haci Remy su trabou bon, Remy mester bay e ora un otro departamento of Remy ta bay cas. Pasobra por ehempel ami ta traha na Bopec pa hopi aña, un fayo bo haci nan ta duna bo waarschuwing, despues di ayi, ayo. Dus esaki mi ke pa e pa comprende mi ke Mandy. Ora ku mi tin un pèrmit di den nan, si hendenan no ta hasi nan trabou, gobièrnu tin tuma un medida kontra nan, pasobra nan no por sigui bota pueblo aki riba doló kaminda bo tin kos kaminda sigui kana pa bo bin kla. Esei mi ta ke mendi, anto ku e gritu ku esun ku mi a hasi na e lugá kantor ku mi a bisa nochi awoki, den dos siman e tempu a ta rimi ainda tur kos aki, tur kos a kana nèchi, a ta mi bin kla. Kaminda mi tin un aña i piku ta wardando. Kaminda ku pasensia kaba, ainan mi a bai a splika bochincha enanan, danki na juffrouw ku a sali yuda mi, e kos a kana. Anto lokual mi ke men pa meneer Evo komprendé, kosnan wantá na gobièrnu mester kana, si nan a kana ta na deber di bestuurscollege pa sinta na mesa, tur kaminda ku nan tin hende ku a duna nan traba, echa nan baina, e nan a manda nan otro departamento ku nan kumpli kas kuné. Esei ta tur e solushon ku mester bin pasobra ta abuso kontra e pueblo aki. Korekto. Poko dia i kontiku mi a papia ku bo di deputado Cecilia ta na bo radio, mi a papia di un kaminda ku ta baha na Hilltop i Nebou ora bo kohe bo bai Thousand Step. E kaminda ei no haci bai riba dje mi dal un keiru mañan si bo tin chèns. Angelica laga mi sa e kaminda bon. E kaminda di bai na un outo por pasa, e kaminda tur kibrá, anto e kaminda ta na haltu un outo baha ta kiba tur su chasis. Te mi no a papia dilanti di Hilltop, mi a papia di ora bo baha na Hilltop bai abou ku e laman, pa bo bin Thousand Step, henter Thousand Step ta un desaster. Anto pa gobièrnu por take care di e economia pa nos, pa pueblo Boneiru. Anto ami ta refo komo pueblo pa wak, tambe ta bin un solushon pa nos haña solushon. Danki. E manera a bisa un koko mi a gusta, el a bisa esaki nos mester tene, nos ta orea i wowo di e politico, nos mester tene skerpi. Anto mi tambe ta eens kuné pasobra mi ta bisa no ta pasobra mi ta demokrat òf mi ta UPB òf mi ta bèrdè etcetera na mando mi no por tin kritiká riba e mesun gobièrnu. Ya pasá mes siman pasá mes mi a bèl un kos masha estúpido mes ku mi a eksperenshá. Bo ta puntra òf opiná òf duna krítika anto bo ta tene no frustrá bo ta pasobra bo ta bo ta ku tal partido den elekshon awor bo no mag papia bo no mag opiná. Ta kos di loko. Nos ta sostené tur hende basta nan hasi lo mehor pa Boneiru. Den benefisio di e pueblo, i si nan no kumpli nos ta kritiká nan tambe, ongeacht ku ta mi hende nan ta, mi koló si òf no. Mi ta kere komo prensa bo mester tin, bo mester, bo ta keda esun responsabel pa krea plataforma pa kada ken por opiná òf duna nan opinion whatever e ta. Anto manera bo ta bisa e no ta, it doesn't matter kua koló bo ta, ta gewoon gobernashon nos tur ta wòrdu afektá direktamente dor di dje, anto mester tin espasio ku e pueblo por keda Exigí transparencia di e gobernacion. Abo ta biba na Hulanda. Si un momento dado e sentimiento, hopi bia no ta percepcion, hopi bia no ta cientificamente, pero si e percepcion den un pueblo cu mayoria ta mal contento, ta mal contento nan ta. Sí. Bo por bula riba kaya bo a bisa ta hende a instigá òf hende no a instigá. Pero e diferensha ta na Hulanda ora hende ta mal kontento nan ta subi kaya mesora. Por ehempel bo ta mira awoki nan ta mal kontento ku e maneho ku tin pa ku klima nan ta subi kaya. Si un par di siman nan ta mal kontento pa e maneho pa ku e nan ku ta traha na botika tur e nan di botika nan a sera na botika nan bai para na mal Bisa pero loke mi ta no ta paso Sion A bisa cu e ta mal contento cu gobierno of tema Laila a bisa cu e ta mal contento es p'esey pueblo ta mal contento. E ta No, pero dentro mi tin mes pa mi tin un drechi. problema si cu hende cu ta bisa pueblo ta rabia. Nan ta sabi bisa pueblo ta rabia. Ken ta e pueblo? Abo ta pueblo? Unda e pueblo ta? No, esey ta berdad. Esey ta un co cu mi tin na na Boneiru aki. Pueblo ta rabia. Ken ta e pueblo? Abo ta pueblo? Tin 25 mil hende biba aki. E co ta bisa tambe manera na Hulanda e boerennan. Tambe ta lanta Nan ta protesta. logra su co pasobra ta nan ta esun cu ta welga mas tanto den un aña. Oye tu Maria. Bon tardi, bon tardi nochi. Bon tardi oyentenan. Bon tardi. Ta pasando ku sap. Albai sa. Tende, tin un fenomeno nobo a kuminsá na Boneiru den den transporte, ok, ku segun mi ta komprendé niun taksista no tin vergunning. Un papel blanko nan tin ku nan ta kore kuné. Sí. Pero tusendor Tin masha hopi partikulir ta kore ku taksi riba outo, lus, te taksi por sa dikon, la hende sa bo dikon. Pasobra tin un tal meneer, un hulandes, mester bisa su nomber, no sa, ku ta hasi manera e tin un kompania di di Uber, komo e? Anto e ta tuma e hendenan nan nomber ku kiko kiko, anto nan e ta yama nan. E tin manera un kompania, pero mi no sa ke ta legal, ke tin permit, ke tin nada, pero e nan ku ta kore p'e, si, mayoria hopi nan no tin permit, bo comprende ku? Anto, anto e ta paga nan tin luna nan lo bisa. E por ta e ta kobra diesinko, dies pa sinku ta p'e, dies pa nan, pero e problema ei a la kuminsá na Hulanda tambe, ku hopi taksista ya hopi balu. De mesun style asina aki. Bo comprende? Pero nan ta papia con di transporte, regular transporte, pero bo no ta tende nada di bus of taxi. Tin hopi hende, hopi mucha yong pa wara cu vergunning ka bay cus cu cu ki bira taxista. Nan ta para den rij. Bo comprende? Pero cu bo ta duna tur resort, tur hotel, tur cos, ah, transporte cu tur cos, nan tin tur cos caba, kico ta sobra? Pa esun ku drenta no tin trabou p'e pasobra mayoria awor aki ta pre-book kuminsá. Bo komo nan ta pre-book pero no ta pre-book ta all inclusive ke konai. Bo komo ku e kos ta bai ta pone ah ey anto mayoria ta pensionado. Ami mes ta un ku ta pensionado ke esei mi ta interesá pa ta pero esunnan ku ta yòn no hende ta habi boka papia net net nada. Anto ora stap habi boka ta stap te zwarte schap. Bo komende ko? Nan komende ko. Danki, mi ta tende bo na radio. Lo mi bon. Danki. Ok, e tipo di kos aki mi ta realisa, mi ta, mi ta referi na dje. Un gobierno lokal di e nivel ku nos ta, ku ta un eilandsbestuur, Hulanda ta gemeentebestuur. Te kosnan aki ta e kosnan di tur dia di e siudadano. E siudadano no ta interesá, ku tur rèspèt, no ta interesá ku aki ku sinkuenta aña Boneiru ta bai bai awa ku klima. Ta interesá. Ta su, no ta su intereseveld. Tiene ta interesá si, pero no ta su intereseveld. Su intereseveld ta kon e ta biba Di dia pa dia. Kiko ta su problemanan ku e ta enkontrá di dia pa dia? Ora e ta bai ka, ora e ta bai trabou, ku e ta sali fi kas, ku en bèrdat e por ta subi riba un kaminda drechi, ku no tin buraku. Ta esei ta su, su, su preokupashon komo pueblo di un komunidat ku e liñanan ta kòrtiku. Si mi representantenan di pueblo, ta papia atrobe sin koló, no kapta i hib'é den un e sala di debate pa bisa e e e trahadó di mi ku ta tres diputado. Tres diputado ta trahadónan ta. Nan ta nada otro. Nina, Angelica ku Clark Abraham ta trahadó apuntá pa representantenan di pueblo. Nada otro nan no ta. Laga nos kuminsá komprondé nos struktura si no nos ta brua tur kos. P'esei Clark bin pidi te desea no. Klaar ta ehekutá loke Eilandsraad bis'é. Nina ta ehekutá loke Eilandsraad bis'é. Pero ei tin un problema, pasobra e Eilandsraad no ta adresá e. Así ta otro. Pero nos nos tin ku siña e pueblo kon nos struktura ta traha. Ora ku Sion ta bai traha na Bopec, Sion ta ehekutá loke gerensia mand'é traha. Korekto. No loke Sion ke. Korekto. Bon? Si. Oke. Ora nos aseptá esei, si, ora nos, si, oke, dis kortiku. Ora nos aseptá esei, nos por kontrolá otro. Anto ora nos kontrolá otro, nos no ta kontra e otro. Nos ta tene otro skerp. Kòrda ku nos a palabrá tal kos. Kòrda ku nos a palabrá hasié. Huntu nos a bai dilanti. Yo ta pe, si, klaru. Oyente bo ta liña. Nochi i na bo invitadonan. Esta un aros bruá. Ata un mal bruá. For di dies dies Te awor aki lugar ami ta comprende lugar esnan cu nos a pone responsabel carga nan responsabilidad e pueblo ta riba abou esa den exterior ta yama bisa kico ta bon kico ta bon kico ta bon ami ta puntra Hulanda ta manda semper Boneiru. Mi ke kontes, mi ke un kontesta, hasta si yon ta ai. Paso ora ke Dali Martin riba e klabu, hombo, mi ta gosa masha tantu. Ok, la ke Dali Pero mi Martin. tin dos meneer di skol ke mi ta puntra, mi ke puntra. Anto mi ke hasi pregunta aki, si mi ta manda sèn for di Hulanda no, anto mi mag tin algo di bisa? Si ku a bisa mi ku lokual ku mi no por, ami tin ku hasié pa bo. Lokual ku ami ta hasi ta mi tin ku disidí. Ami pidi bo. Mi ke puntra un di bosnan den ki ora Bonaire a pidi Hulanda, ta ken a pidié? Mi ke tende esai, mi ke tende ken a pidi Hulanda pa bin yuda. Masha danki. Bo sa ki mi di bo san contesta, pero mi pregunta ke ta si Hulanda ta manda sèn pa nos. E koe e koe tin mi molestiao. Nos ta parti di un pais ku nos ta Ta e e cultura di keda yama danki, la haci un cos y Hulanda haci un cos por yama Hulanda danki, Hulanda ta Hulanda su deber, ta su responsabilidad esey ta no. Locual ta molestia. Danki, ami nunca. Locual ta molestia mas tanto ta ora nan bisa Hulanda ta nos mama. Like Di nan, ta di mi. Si. Di mi ama ta fila, di mi ama Hulanda. Ta filando. Ta filando mi mama. No, pero ami ami kier No, pero ta bon pa conteste si pa pa clarie. Pasobra e ta bisa Hulanda ta manda sèn pa nos anto e tin mag algu bisa. Un ta esei ta e sistema ku hende mi ta dun'é ta manda pa mi. Tin un taakverdeling. Hulanda ta responsabel pa tal kos, nos ta responsabel pa tal kos. Ami ta mas leu, mi ta kere den taakverdeling. Ta kon struktura kolonial nos ta den, nan tin benefitsnan ku ta keda ku pa semper nan tene otro nos mes sali fi dje. No, ya, e ta, e ta. E no ta den balansa. Den balansa no. Den balansa, pero dor ku nan tin belang. Nan a bini un taakverdeling ku nan tin mas benefisio den dje ku nos. Pero, pero, el a hasi un pregunta ku mas e hopi grede di, ta ken a pidié? Awor, ta ken pidié? Ta nos. Ku tur respet pa, pa, pa. Awor, ken ta nos? Ku tur respet pa. Ami pidié. No, komo pueblo ta tin un referendum, esei ta e uniko instrumento ku ta tin, kaminda pueblo bai un referendum bai papia. E ora i mi me pidié. Wak, ayera. Bo ta bisa na nomber, pueblo su, e resultado tabata ku pueblo den su mayoria pidi. Ayera tambe Ya, ta meskos si bo bo vota pa Joe, anto mayoria vota pa Joe, abo no vota pa Joe, si bo grita djawe te mañana ku bo no vota pa Joe, pueblo vota pa Joe, ta Joe ta manda. Ayera den ku e klima tambe mi a bisa shonnan tur kos ta belangen. Asta den ku e klimaat aki tin tin belangen, tin benefisio. Ku tur respet pa pa Rijksvertegenwoordiger, mi tin respet pa e tur hende ku mi ta papia ku nan diferente bia, pero bo ta mira e sistema ta straño. Pasobra dikon bo ta tuma Selibon over, bo ta tuma e kamindanan malu over pa derecha dan? Nan ke Ba tuma mira, nan. ba mira e kos Nan ei, no no? ke tuma nan. Pero te kuné, anto mi ta bisa tur ayera mi a bisa e muchanan ku ta tei nan presente, Semper keda krítiko. Sí. Un ta e pregunta ei, dikon esei sí anto dikon Dikon esaki esaki no? no? Tambe den e klima tambe bo tin un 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 ehèmpel ku mi gusta duna, plèstik. Nos na e kompania ta bisa nos, nos ta shusha, nos ta vervuiler. Pero ken ta produsí plèstik? De kompania. E ami tin ku recycle, pero boso ta sigui produsí plèstik. Sí, E ta sí. den balansa. E ta den balansa, manera bo bisa. Anto ora boso kaba di produsí plèstik, boso ta vervuiler, boso tin bai tuma. tantu medida, hinka tantu sèn pa boso ta mas ménos tin mas ménos shushi, pero boso ta sigui produsí bai numa. Tambe tambe es un ko mi Mi ta mi ta tambe tin ehempel. Oyente bo ta liña. Si Yon, ora despues di oyente. Sí, aló, bo tardi. Wak, tin bia ami mes ta culpa, wak, tin bia ami mes ta culpa e macambanan, pero segun mi informacionnan manera Betty ta cana na Hulanda wak tur e ministerionan ki ta haci, mi tambe tin informacionnan asuntonan di Hulanda cu ta, pasobra bai puntra cu kico Hulanda ta aporta cune pa nos situacion di biba aki. Tin diferente proyectonan pa e necesidad di e poblacion di Boneiru. Pa nos pueblo. Diferente proyecto tin cen, bastante cen pa diferente proyecto. Awor, mucha por ke mi ta bisa. Mi no ke pa yun hende tuma mi na malo, pero ta esaki mi tin cu bisa na final. E cennan ta ahi pa e proyectonan. Locual cu mi ta haya di e informacion cu nan ta bisa mi cu na Boneiru, Ámtenar òf e polítikonan ku pueblo ta vota p'e, ku ta nan tin ku hiba e maneho anto pa atendé ku e proyektonan pa bonerianonan, pa nos situashon di biba, pa e poblashon di Bonaire, ku e proyektonan na nesesidat di nos aki. Loke ku ta pasa ta ku na Boneiru te ku ta e ta polítiko, e ta ámtenar, pasobra ta nan tin ku atendé ku e struktura ku nos ta den ku Hulanda, Nan ta bisa mi ku e hendenan na Boneiru no tin e kapasidat, skucha bon, no tin e kapasidat òf no ta riba e nivel pa komprondé e struktura ku Boneiru ta den ku Hulanda pa loke ta trata ku lokual ku Hulanda ta manda ser pa aportá ku proyektonan pa nos aki na Boneiru. Oke? Te hunda nan ta komprendé. Skucha, skucha un ratu. Awor. Ami ta yega na un konklushon ke kon sea ku ta Hulanda tin ku bai p'e Boneiru òf ta e e hendenan ku ta stroba kos tin ku bai na p'e Boneiru. Pasobra nos no por keda drei den un situashon ku tin sèn pa uso di nesesidat pa proyektonan, anto aparentemente hendenan ku ta biba na Boneiru ku ke biba di politika, ku ke biba di gobièrnu, ku ke biba di ki, anto nan mester atendé ku e tareanan. Nan no ta riba e nivel pa atendé anto e ora e pueblo ta keda tras, e pueblo ta keda subi, anto te na fin di fin di mundu nos ta keda den su kos pasobra nos no ta atendé pa haya hendenan pa lòs e proyektonan anto pa pueblo por haya benefisio for di lokual ku nos ta paga na impuesto na Bonaire. Pasobra e asuntu ta bai riba asuntu di kuantu sèn nos ta paga na impuesto. Ok, anto nan ta contesta mi bek, ta bin bastante tem pa atende cu situacion di Bonaire, pero aparentemente e hendenan cu ke biba di gobierno, nan mente ta asina atrasa, anto ta nan ta stroba e pueblo di haya treinta. Te cu nan tin cu bay, of te na cama nan tin cu bay, pasobra tin cu cuminsa un era nobo na Bonaire. Ok? E ku kita buta mi kòrda kon ku Clark a bisa aki den laso kita ta akinan, el a bisa, òf ta na IMET segun mi, El a bisa ku den e ambtenaar-aparaat tin ambtenaar ta saka informashon pa eks diputadonan. Mi sa ku ta bèrdat ni laga, pero ta un ekspreshon hopi peligroso òf hopi alarmante ku tin ambtenaar den e aparato ainda ta saka informashon despues tur e kosnan ku nos a pasa despues ta tur e e reunion maratóniko durante e marugá ku meneer Etienne van Horst papia di kultura di miedu ainda tin ambtenaar ta lèk informashon saka afó. Anto ku ta trese mi na kua ku Boy ta papia. Belang, tur kos ta un belang. Ken tin hende tambe den gobièrnu ku tin un belang di stòp sierto proyekto òf òf purba na pone pia pa sierto proyekto no yega na un finalisashon. Mi ta kere ku esei ta e sintimentu ku ta biba na Boneiru kompleto. Ke manera nos mester pensa un tiki mas dip na kada bes kore tras di problemanan anto bin ku solushonnan prome ku nan bira problema. Esei mi ta referí ta kambia e aktitut ku nos tin. Kon nos ta bira hendenan mas un manera di pensa un tiki mas ku ta konbibí ku otro, anto un tiki mas independiente for di manera nos kai bisa wey keda pidi limosna. Anto na momento ku bo ku bo no ta hasi algu asina anto ku kada ken ta ègt traha pa nan pa lokual a nos ta kreando na Boneiru anto bo tin un sentido di responsabilidat hopi mas grandi. Anto esei ta. I e ta yega te na e diputado tambe. E diputadonan ta bin sinta ki nan bin bisa nos ku den su aparato tin hende ta lèk informashon. No, lo la solushoné kaba. Lo ta lo ta duna informashon ku lo no ne bisa kinanan. No, bo tin rason. Sí, pasobra kiko kiko mi ta hasi ku e informashon ei? E bo ta krea broyo. Bo ta crea, bo ta creando, con ta bisa e hendenan, eigenlijk bo ta bisando cu bo ta capaz. Nee, mi ta spera el a tuma medida contra esey, pero e ta duna bo un bista di con cu nan ta bayendo eyden. No, no, nan a bisa, nan a bisa cu un diputado ta pensa. Ta un diputado mi bisa mi tene cos ta lek. En en prueba mi nada. Ami si pa mi ta duna un bista di un. Si pero te e bin papia un cos cu unda su prueba ta. Ya. No su prueba tampoco, hende ke tene otro tipo di informacion. Esey ta bota cu atende interno. Esey ta un problema na na Boneiru grandi nochi cu Mi tiene ta bisa mi na radio un diputado ex diputado ta core cu un tal hende den auto bay bay bisa e ambtenaar tene bo tin cu bisa mi precies cu e MLI. Con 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 nos por yega asina leu? Con nos por yega asina leu cu un hende pafo di Boneiru Ta skibi ku si un eks diputado ta kore ku un hende na outo, anto e ta bai den e aparato, anto e ta bisa tene duna resi e tereno si o no. Pero algo alarmante toch? Alarmante, ta ridíkulo. Kon kon e por ta? Anto kon e por ta noticia tambe? Kon e por ta noticia? Sí, anto ma te kos e ta hasi e pueblo, aunke no papia di pueblo, e kos ta hasi e pueblo. Rabia, bo ta bira rabia, anto pero e ta informashonnan emoshonal. Sí, sí, korekto. Korekto. Nochi bon tardi ku Maliska Sanchez Todey bo bisiña. Nochi mi kier hasi un. Danki. Nochi mi ta keda pidi e meneer ta bel awor ku eigenlijk ora e bel ku e por a bai to the point. Number uno. Number dos, mi kier a pidi esun ku ta atende e telefon ku ora e hendenan no bai gewoon to the point, kibra e yamada. Number tres, mi kier a bisa ku nos ambtenarnan, nos trahadornan ku ta trata na yuda e pueblo, Nos ta hasi nos best, ke men nan no ta hendenan ku ta inkapasida, pasobra ta sino nan no ta sinta kaminda nan tei. Bo komprende mi? Ke men di laga nos ban serio, si tin hopi problema riba Boneiru, tin hopi kos ku nos mester yuda kuné, pero mester duna nos e chèns pa nos por kuminsá traha na drechi. Bo komprende? Anto esei, mi ta sere esei un felis wikènt pa bosnan. Mi ke bisa, mi ke bisa algu hopi importante promé si pa pa no tin konfushon eifonan. Nos no ta ataká e ámtenar aparaat. Sigur ku no, pero nos sa si ata ta tin un kultura di miedu. Ata Etienne van Os a a presentá henter un speech pia basa di kultura di miedu ke men tin ámtenarnan ku posishonnan haltu ta pone preshon òf hinka e ámtenarnan ku un posishon mas abou den huki, den skina. Pero, pero ei da mi problema tòg. Meneer Etienne van der Horst a bis'é. Meneer van der Horst ta tin konosementu di dje. Unda meneer van der Horst su denunsia por eskrito konkreto ta pa eliminá i solushoná e problema? Esei ta akshon. Pero e tambe ta un tópiko. Esei ta akshon. Esei ta akshon. Pero e kos tambe ta kasa lástima ku el a. Ami tabata diputado huntu ku Richard Richard Hart Ku Ramonsito Boy ku mi ta kòrda e otro. Na momento ku Richard Hart a hasi un kos ku mi no tabata kompleto, ku no tabata kontra di gobièrnu, m'a skibi Raad van State kibra su desishon. E di dos biaha ku el a echa baña, m'a bai korte komo diputado kontra Richard Hart, gezaghebber. Mi ta papia, mi ta aktua, mi ta gusta si. No, mi ta Pero eens mi ku por bo. karga si bin bisa ki foso ta nifiká ku mi ta tapa pa e otro. Mi ta eens ku bo. Mi a trese mas skibi na Facebook, ken ta tapa pa ken? E topiko na Mi ta duna nan, rotonde, lus di stadion, ambas skol, kaminda di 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 Bredestraat ku ta kla, kaminda di di Rincon ku ta kla. Ken dia ta bin bisa nos ta kiko a pasa ei den? Mi ta full eens ku bo, pasobra Ta ora. keda drei rònt, drei rònt, drei rònt, drei rònt. Anto un hende ta bisa mi si, mi tin ku duna chèns. Chèns di kiko? Na bor di barku no. Foi ora e gobierno nobo sinta un kos ku mi a verwachta ku kada diputado lo bin despues den e prome siman segun mi ta tantu ku a tin ka bai scoin dwars ku nan a bisa ku nan a haya. Ami a verwagt ku kada diputado lo bin eilandstraat bin splika ki nan a haya i kiko nan tin dreche. Juist, juist, Esei ta algu ku mi a sinti juist. falta di dje. Pero nan ta Pero hasié. e topiko ku bo ta bisa di kultura di miedu. Ta algo ku a bin, a shòk komunidat, pero despues el a muri, niun hende tende bibu mas. Ainda nos no sa ku tin kultura di miedu si òf no, ke a pasa tin denunsia, eiland sekretaris, kiko ta bezig kuné, su tampoko no ta enje nada. Sabe bo ta tende? Sabe bo ta tende? Eiland sekretaris ta pega kos, pero mi ta tende nada. No. Ta ta rumores, rumores, spreads. Nos por keda biba riba koe. No. Spreads. Word of mouth? No, spreads in kos ku no ta bèrdat. Fake news? Si, kon spread lo krea krea ambiente. Tambe un hende tin un belang, sus ken tin un hende tin un belang Un hende tin un belang. Wak, un kos mi ke bisa no pa To the point Andy, si bo no nos ta kòrta bo. No, wak, skucha bo no. No, mira, to the point, e frou tin rason. Bo ta rèk e kakiña. Tene ki Mion no stop e koki ku Hulanda, antes tu nan ka depende di Hulanda, bai Hulanda. Bon, ok, ok, ta bon. Mi ta kere ta un, mi ta kere a yega e ora pa nos evaluá esei bèrdat bèrdat. Ey, te Pasobra nan ke kue. mi ta kere, Nan ke kue aanspoeling. mi ta kere despues di diesinku aña, mi ta kere na dies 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 tabatin gewoon un kampaña di mal informashon, tur hende hasi tur hende No, emoshoná. 2004 el a kuminsá. Awel el a kuminsá, ma promé Un kampaña di mal informashon i ka tur hende den un situashon ku nan ta kere ku pertenesé na un sistema kolonial ta esun di mas miño kaminda nos sa di pasado nunka nunka ever Hulanda no a benefisiá niun di e islanan aki nan ku nada anto pa Boneiru hinka su mes den e mesun den mesun e aros bruha aki atrobe. I bo ta mira awor ki un un hende ta para bira staatssecretaris lanta loko. Afspraak E ta ta traha disidí di aña kambia pasá, su e ta kambia afspraak dan to kla. A kaba. Des mi ta kere yega. Bon tardi, feliz djabièrnè ku Eric. Bo a manda un video riba e plataforma Plus pa nochinan pa tira un bista riba lokual mi a trese dilanti siman pasá ku mi a bolbe konstatá awe tokante outo den verboden pero mi den direkshon kontrali. Pero mi mi ke duna un nota positivo awe promé ku programa sera mi ke hasi un yamada na pueblo di Boneiru kompleto tin selebrashonnan te kuminsá bai poko poko den tráfiko si bo ta kore no bebe fuma kore outo respetá barikadonan respetá tur otro hende Sali fo'i bo kas pa bo bai dibertí si bo ke dibertí. Si bo tin pensá di bai hasi otro kos, mihó bo keda kas sinta wak televishon trankil na kas. Dios bendishoná kada kas i famia i ban kuida otro. Guarda Bon, un rato, esei no ta mi sera, no tip. sera. E video Sí. bo manda aki ta, ah, den, e ta, e auto ta kore den verboden of tabata, no tabata kore den verboden? No, no. E auto a drenta di Zeepromenade, Sí. bin pariba, parkeer kara pariba n'e parkeerplaats Net tegenover di PNO, personeel. E kora, e auto kora. E jeep, e jeep kora. Ke men di pa lokual mi ta mustra, ke men di mi ke keda positivo ke djis ma mand'é pa ilustra ku ku asina ki nos no por sigui. Manda mas. Bon? Ok, felis weekend. Bon? Felis weekend Eric. Masha masha danki ku bo ku bo pensamentu positivo Pa nos hendenan tur na Boneiru. Hopi bon. Danki. Nochi mi ke bin bek riba lokual bo bisa un rato ku e e konan No a mester. E kosnan dirèkt di pueblo no ta wòrdu adresá den den Eilandstraat. Anko mi ta eens ku bo. Siman pasa tambe mi a puntra awor ki bo ta den un kampaña. Oposishon kontra koalishon. Tur ta bai radio, media, tur ken ta kontra ken. Ma awor ki Siman nan ta pasa bai. siman pasa mi a bèl Juni Woudkhuizen di manda sinta akinan. Mi ta bisa pero Si ku nan a bai asina malu, Juni di kon abo tampoko ta tuma inisiativa yama un reunion anto pa adresá e situashon? Pa anto pensei mi a bisa na Facebook e nan a rabia komi, so mi di tur politiko ta pompadó, nan a rabia komi. Bo sa dikon nan no ta yama? Paso nan no a komprondé dualismo. No. Nan no a komprondé, nan nan ainda ta pegá ku nan na disiplina di partido. Mi ta yama paso si mi yama ta parse ku mi ta tumba gobièrnu. Si mi yama bisa kos kontrali mi òf eigentlik promé ku mi yama mi tin ku papia partido paden. Anto p'esei mi ta bisa bo mester tin macht, bo mester tin macht ku ta e poder, ku ta e gobièrnu, pero bo mester tin tegenmacht tambe pa slow e gobièrnu abou pa ya e muchu poder. Anto esei tin ta sinti falta tur laso añanan di Eilandstraat bo no tin e koe, bo no tin un hende ku ta ègt lanta para firme kontra gobièrnu. Si, anto o kinan ta hasi, kiko ta sosodé? Ta krea ki for, mi ta duna ehèmpel, den tur pais demokratiko, sea bo ta kolonia òf no, mi ta laga un banda, tin un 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 kòntròl di bo finansas públiko. Anto e kòntròl ei ta sosodé di diferente manera, Parlamento, Rekenkamer, otro instantenan. Aki nos a skohe pa un kos ku yama CFT. No ta skucha kiko CFT ta bisa, no, ta bisa CFT ta duna avis pa tumba gobièrnu. Pasobra nan ta gusta e gobièrnu aki. Reakshonnan emoshonal. Siendo ke ta bisa bo tende meneer, bo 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 por sera bo jaarrekening bo pasobra bo falta datos. En bes di mi sinta kuné mi bisa ki datos mi falta, no, mi ta bai pafó mi bisa no, e ta kontra mi, e ke tumba mi. Kon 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 mi ta hasi bai dilanti asina? Lokual mi lo a verwacht di Lokual ku mi a a verwacht eigenlijk ta ora bo tin un situashon asina asina importante ku CFT tin un advies asina ei, un reakshon di gobièrnu gewoon riba dje. Dat di. Esei mi a verwacht. Mi tin ku mi sa mi no a verdi mi mes den dje mi sa ku ta bon ni malu mi sa Pero un un reaccion di gobierno si, nan opinion of con nan ta mira e situacion, un zienswijze. Ma e ketu cu nan ta keda ta duna mi impresion cu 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 CFT tin rason. Y nos a papia cu e bia pasa cu Emi Laila, e comunicacion, e comunicacion ta importante, pasobra si bo no comunica bo ta duna espacio pa e nan mes vul en Correcto, mes crea nan correcto. pensamento. E mes ta waterdicht. Abo sa ta bezig cu klimaattafel, verdad? Pa X motibu, usa plan, tra doelstelling, etc. Aki banda nos tin un problema serio atrobe pasobra nos den parti Hulanda, Hulanda su reglanan ta hopi stringente, hopi severo. Un di nan ta kombustibel, energia. Ta konosí Ku e tankinan banda di mi kas ei, no por keda nan. Mi si manera ki mi ta den programa. Dikon no, Chi? Dikon nan no por keda ei? Pasobra nan ta den den bewoonde wijk, segun reglanan di ILT ku precies nan tin ku bai. Dus nan tin wòrdu afgekeurd. E alternativa tabata traha nan na airport. Gobièrnu no ta di akuerdo ku mi ta eens ku gobièrnu traha nan na Bopec, mas serka di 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 bai di Contour Global, ménos korementu di e trùk grandi. Pero mi ta tene un debate di ei lasá riba dje. Mi ta mira ku riba presupuesto a pone un dòler, por ehèmpel, pa kuminsá hasi un tereno limpi pa traha tanki na Rincon. Pero no tin niun pregunta tampoko, ni schriftelijk tampoko tokante di BBT. Pero nos ta nos ta un aña Ta separa nos. Si Segun mi ta Bonaire ni so sa ku Si bo no kabe traha e tanki, komo ta, ki problema bo ta bai tin? Si no tin tanki kla pa sera ki bayanan. Mi sa. Ami sa komo gobièrnu, mi sa. Ma por ta na internan ta bezig no. Internamente mi tambe ta kere ku nan mester ta bezig, su ta un problema basta serio, pero e komunikashon nan no sa papia bien a pasa ku Emi Laila, esei ta e kos. Web A bisa di mester e sèn pa e hasi duurzame energie mas barata. Molina di biento, esunnan ku tin na na Morotin, na Morotin tira afó. Tira afó mester bin bieu, mester bin nobo. Web a pidi ku e mesha dia. Kòrsou a pasa su dilanti tuma di Kòrsou. Di Kòrsou ta trahando kaba. Di web ainda nan nan no tin nada. Pasobra no tin hende pa regla vergunning. E rason tabata pasobra no tin hende pa regla vergunning? No tin, no tin hende den aparato pa regla vergunning. No tin. Anto ta ken tin regleo di. E ta rabia ku mi pero Ken tin regleo di nochi? Si mi bay saka tur e konan aki ta mas bochincha so e ta bira. Paso pasobra a tuma desishonnan den kambio di gobièrnu ku no a no tabata bon pensá. Ku ta bay tin ta bay tin i tin konsekuensia pa nos aparato. Simpel, as simple as that. Pasobra nos aparato no tin, pasobra si cada bia bo ta tende uitvoeringskracht, nos tin uitvoeringskracht, nos no tin uitvoeringscapaciteit. Y kico ta uitvoeringscapaciteit? Hende. Sí. Manpower. Ma e ora ei no tin, no tin hende pa saca e permit nan ei, dicon tin No hende? tin suficiente. Of suficiente cu conocimento pa haci. Cu conocimento. Cu conocimento di materia pa haci. Dus bo ta, bo ta pega, dus si, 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 si nos tres aki ta diputado, nos cuater aki, e tin su prioridad, e tin prioridad, e tin prioridad. Ok, awor el a cuminsa traha riba prioridad di dje. E homber di vergunning. Ami, ami ta hia fiets, dus tussendoor mi sa su di, su di mi tambe ta prioridad. Awor a Te leu mai bai su di hoor. Ma, ma, ma nochi, awor ki bo ta bisa algu, Caminda cu bo bisa hende cu conocimiento, e mester ta hende cu conocimiento di, laga nos bisa pasado di Boneiru, Boneiru ke men No, di su. con conocimiento. No, ma pero pasobra hopi bia bo bo tin conocimento, bo ta technisch bon, ma pero laga no bisa bisa mi ta traha un casa pero No, den pa duna rooi, pa den duna rooi. vergunning. Bo bo ta Pa comprende pa duna vergunning bo ta mester nada otro ta e reglanan bo Reglanan sa. bo sa. Si, ma si bo bo sa e reglanan, ma pero uno bo ta bute na Morotin, Boneiru. morotin. Na morotin. Si, awor wak mi ta kla ainda. Si, si. Bo mester un otro hende Pa siña bo kon bo ta transportá nan. Paso e e e e blad di e weeknan e ta bladnan masha. Kon nan e mi kore 30, Via 50 unda meter. bo ta pasa nan. Si. Mi ta kere uitvoering. Nos tin nos tin Segun ami, retonan no ku nos uitvoering mester capaciteit. diskutí en bes di diskutí ku shobon ku mi ta bisa. Mi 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 tin problema pa sigui diskutí ku si e stukkenan Di rotonde, di rotonde a sali na klasio. Nan ta importante. Ma she dia mester a saka nan. No mester a laga laga yerba krese pasobra e rotonde mi ta mi tin mi ta preocupa. Pasobra el a el a kosta ocho mil a laga e para un ta traha nobo ke me ami komo pagador di belasting tende chongo ami ta. Ta gasta mi sèn pa Si e señal loko. bo ta manda. Bo ta manda un señal pa ami ku tende ami bo sèn mi ta us'é manera mi kier. Ambas skol ta pará manera mi kier mi ta us'é. Mei mei kaya Kralendijk bo ta bisa mi nada, ta mi ta manda bo, mi ta mi ta drech'é. Dus bo ta un bòftá den mi kara komo pagadó di belasting. Pasobra ami si sa kon duru mi a traha pa mi paga belasting. Anto abo ken bo ta ku sinti nan bo tin ku respetá ami, no no robes pa drechi. Ami ta respetá bo komo hende, pero abo tin ku respetá ami komo bo ta mi sirbidó. Anto si no e mente no drenta den nan, nan ta keda kere ku nan ta je suis le roi. Ya, pero mi ta bolbe bisa esun di pueblo ta rabia. Si e pueblo ta rabia, acerca e politico bo vota p'e. Cuestione bis'e tal tal cos ta sinta mi Ma ta dwars. claro, mi ta eens cu bo, pero pero ora bo acerca nan, nan ta mir'e como atake personal. Si, anto esey ta nos Kico problema abo na pa, Boneiru. ki abo pasa den dje? Siman pasá, sí. Un simpel pregunta me hasi. Un simpel pregunta me hasi, nan a lastra mi. Pasobra nan. No, bèrdat, aki no Boneiru. Nan pensamentu ta nan kos, nan ke sa di nan e ta. Tal koló, no kuestion'é tal e koló. No kuestion'é. Òf, òf, laat nos bisa pa buta algu, nan bisa stel, bo a sali fe Boneiru, bo a mira algu Anto bo sa great, kita mas bo ta, tristu? bo ta bin ku un idea, nan ta bisa bo, bai a banda, Bo koi sa kens, kita bo ta mas papia tristu? idiot. Me a yami ku hende ta yama mi despues di programa. Pariente a yama mi bisa mi, Ey bo sa kiko, bo ta bati oposicion mucho, bo tin bati den coalicion tambe, ke mai nan no tin ni comprende ta waarover het gaat, en ta bay over bati den hende, en ta bay over e tene tur hende skerpi. Ora mi papia ku ora mi papia ku coalicion aki den, nan bisa mi si bo ta trata coalicion ku mai felpa. Kaka mai felpa. Tende, nan ta gobierno, nan nan tin ku haña espacio pa splika pueblo ki nan ta bezig kuné. Natural mi tin kritika riba nan. Pero na na pero ta oposicion ta su trabou mi ta mira oposicion ta funciona. Nan tei tin oposicion na Boneiru. Nan ta nan ta hopi ketu. Nan ta hopi ketu. Hopi ketu nan no tei. Anto no bisa nada no. No No bisa nada nan pasobra vive Hulanda wanneer boy ta bisa ta ken tin ku bai. Awor awor bo esei ta un strategia di nan nan ta bisa te mi no ta bisa nada laga kada nan ke hasi nan fout Por, anto, si nan, nan conoce pueblo aki mihó cu mi parce. So, aparentemente si bo no haci nada, nan ta bota pa bo tog. Si bo haci bon, tambe nan ta bota pa bo tog. Sí, pasobra, Entonces, haci pasobra bai. bo ta bisa asina nochi, nan pa scoge tambe pa estrategia cu nan cuminsa papia, nan ta lanta tanto e gobierno fe soño, E koalishon fe soño, nan ta lant'é fe soño but'é hasi kos, anto laga nan keda ketu pa den nan pensamentu laga e koalishon bai bai Sí, dal pero su dede, políticamente laga e bai no dal e, no tuma anto un strategia ki ta pa nan. pasa anto e ora e den anto e ora e ta bini No. elekshon, ora e Awor mi elekshonnan ta pregunta. sali, e ora Políticamente nan ta nan sali tuma un strategia. Anto mi mata, anto mi anto ta pregunta esei te. anto mi pregunta ta ken bo ta representá? Bo Claro. mes of ami? Claro, esei na Es, es, ki bo ta ta haciendo pesei, ori? ta pesei, Aki, ta ki bo ta hopi pensa kos, ori? ta pesei, ta hopi kos Políticamente nos no hasi tuma un nos strategia. hasi robes na Boneiru, hopi kos, hopi kos nos Tene, hasi bo tin ku robes. goberná un pais, André, anto bo merece e puesto. Sí, bo bo tin bo tin ku goberná un pais, anto e gobernashon di e pais ta signifiká mester tin balansa. Sí, Esun ta sí. goberná, esun ta watch, watchdog p'e. Awor si bo bisa tene, mi ta para ketu, laga e laga e kometé fout, Laga e bai anto dal anto su aki pia. kuater aña mi ta bisa kuantu fout el hasi pa vota pa mi. Dus Atrobe mi ta hera so loke bo bisa. E kantika di, komo yama? Kitate tu Pa pa ponerme ponerme yo. Kitate tu. No, Shona, berdat, berdat. Nos yega te aki. Kon bai ku klimaattafel? Dis por sera di un minuut. Kon bai ku klimaattafel? Nos tin di ochenta hende ku por asina nos tin shen binti hende. Ke men e interes, si, e interes ta ei sigur. Hende lokal nan ta bon? Ta tin hende lokal, ta tin mas tantu hulandes europeo, pero ta tin mas tantu hende lokal ku nos, hende lokal ku nos ta verwagt si ku nos ta spera. Dus bo sa ta satisfecho? Awor aki ta esaki ta e opening. Kick-off, si. Ainda mi ta skibi e plan mes. Si, si, Nos ta bai tin lógiko. diferente seshon, einan ta mas interesante pa ami anto pa mira ken ta bin pa yuda skibi e plan. Ah, ainda e fe dje grupo ei boso ta saka hende pa yuda? No, nan tur hende mag bin yuda skibi e plan. Oké. I mes bo tin par di stakeholders vast ku ta ei na mesa, pero henter pueblo ta ei mag duna opinion òf input pa pa yega na un plan. Oké, anto esei ta next? Ki ta next? Lunanan, den e e lunanan Ki ta binidero. next activity? E seshonnan, e diferente seshonnan pa skibi e plan. Bo tin seshon riba e tereno di awa, energia, landbouw. Oké. Ok, hopi bon. Sorta y conta cu bo Bethlehem, ki dia bo sa ta bek na Boneiru? E di dos siman di april nos ta proyecta pa ta bek na Boneiru pa nos bay presenta e buki kinan, of no presenta, nos ta bay haci un ministerio pidi nos pa pasa tur e scolnan pa duna informacion, presenta e buki na e muchanan, mustra nan kico ta e retonan cu tin di studia for di un isla, dus move di un isla bay un pais mas grandi, pero tambe kita perspectivanan riba opcionnan pa trabou. Anto despues nos ta bai of bibliotek of Terramar pa nos hasi un topi di museum tentoonstelling kaminda ku hendenan por bin bin bishita anto haña diferente di e 33 storianan ku nos a kompartí anto siña mas di e hobennan ku a konta nan storia. Di e 33 ei kuantu ta biniendo bek? Bis kortiko. E awor bin a bini un skol. Kuantu tin kuantu a bin bek kaba? Pasobra di e 33 bo tin ku ta studiando, ku no ta studiando, ku a bin bek, ku Tin no ka a bin bin bek kaba? Tin ka Oh, bin nee, bek bo ta kaba. mester bisa kandidat. Tin ka bin bek kaba? Tin ka bin bek kaba, sigur. Bo ta mester kandidat. Sigur, sigur. Dus e ta e ta e ta habri wowo di merkado aki pa trese bosan bek, no gobièrnu so, pero merkado privá tambe. Ta mira bo san balor agregá pa desaroyo di Boneiru. Sigur, sigur. Pasobra bo tin hopi hoben ku tin hopi eksperensia ken ku no ta solamente na Hulanda, por ehèmpel ku un Dylan van Arnman ta un hende un hende ku a studia tur di wetenschap, wetenschap ta Siensia, sientífiko, siensia. sientífiko, un sientífiko ku ta studia ku ta traha na na Suisia. Ke mende e ta biaha tambe di diferente parti di mundu i e ta haña un konosementu mas amplio, anto e ta mira tambe diferente manera ku kos ta bai otro ku ta interesante pa bin na Boneiru bin purba wak ki ta e mihó metodonan pa e retonan ku tin aktualmente. Asina bo tin diferente mas hóben tambe. Hopi bon. Kere nos ta traha un programa apart kisas pa disa. Sigur, ora nan surte i un un teoria. Shornan danki tur ku akompaña mi wes te djaluna ku Dios ke. Djaluna nos tin handhaving en toezicht. Te djaluna ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti.